Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Vandredi, le 31 Oktob. Dan nouvel ozordi, Lasanble Nasyonal i aprouv nominasyon David Pierre pour li vin minis dan nouvo gouvernman avek 17 vot pour e 14 kont. Sesel atraver Sant Rezyonal pour Kordinasyon Losean Endyen i form parti loperasyon ki'n fer lasezi 1024 kilo drog Kenya. Dan spor, lekip Pointe Larue Bazaar Brothers i fer viktwar 5 gol lo 0 lo lekip Revengers. Annou vwar bann nouvel an detay. Lasanble Nasyonal pe kontinyen avek prosedir aprouv nominasyon bann minis ki pou form parti nouvo gouvernman Dokter Patrick Herminie. Bomaten, se David Pierre ki'n ganny aprouve konman minis avek 17 vot pour, 14 kont. Dan son lentrodiksyon, Msye Pierre ti dir ki son karyer profesyonnel in konmans dan ledikasyon avan vin en manm Parlman. In osi anbasader Sesel pour plizyer pei, in tenir pozisyon dan Linyon Afriken ek SADC. Dapre mazorite kestyon ki manm US ti demann Msye Pierre e dapre lapwent son larepons, i annan for krwayans ki i pou vin minis pour ledikasyon. Ki bann reform ki ou santi ou kapab kontribye dan ou pozisyon konman minis? Letan mon rantre dan mon minister, mon pou anmenn the four Ps of governance, the four Ps of leadership. E sa se purpose, people, process, performance. Mon believe ki nou annan en purpose, e mon believe ki nou bezwen enspir nou bann dimoun, nou bann travayer dan nou minister, fer zot konpran ki nou purpose, fer zot feel ki zot belong to that purpose, fer zot feel ki zot own sa purpose, donn zot trust, enspir konfyans pour fer sir ki zot on board, zot ek mwan, zot konnen kote nou pe ale, zot konn sa plan, e zot konnen kote nou anvi arive. Ler nou koz lo people, nou pe koz en keksoz ki nou Prezidan i kontan dir, zonm o sant devlopman. Nou bezwen fer sir ki nou rekonnet ki nenport ki devlopman i ganny enspire e i ganny fer par zonm. Nou bezwen tret zot, zonm e fanm, nou bezwen tret zot byen. Nou bezwen enspir zot. Nou bezwen respekte zot. Nou bezwen donn zot konesans pour zot fer zot travay lo sa pli o nivo e pour zot delivre. Akoz dan sa kat P, i annan performance. Mon performance oriented. E en lot dan sa P, se process. Mon pa pou koz bokou lo la, nou Prezidan i dir nou, trust the process. E Lasanble Nasyonal pe an se moman debat lo mosyon ki demann sa lenstitisyon pour aprouv nominasyon Dokter Marvin Fanny konman minis. Dokter Fanny i en sirizyen pour zanfan. Departman Lanvironnman avek plizyer antite ki konsernen avek zesyon salte in zwenn dan en latelye pour vwar ki mannyer pour bouz an avan dan fason pour zer bann salte elektrik, elektronik e batri. An se moman, napa lalwa ouswa lankadreman etabli ki zer tou laspe sa bann kalite salte. Direkter pour zesyon salte ek standar dan Departman Lanvironnman, Frederick Kinloch, i dir ki sa latelye i form parti en proze pour anmenn en solisyon pour sa kalite salte. Proze li menm, i apel Islands Project. So, in ganny funded by GEF, pe ganny enplimante by UNDP. I pou met an plas en sistenm resiklaz pour bann salte ki danzere. Dan sa case ki la, i pou bann salte elektronik avek bann diferan batri ki egziste Sesel. So, the way forward, i pou come up avek en sistenm resiklaz pour sa bann salte ki danzere pour lanvironnman avek nou lasante, pour met an plas en sistenm pour kolekte, resikle, swa eksporte osi. Lendi le 20 Oktob, bato naval Kenya, Shupavu, ti entersepte en dav MV Ekol prezimen iranyen, apepre 630 kilomet lo lakot Mombasa, Kenya. Sesel in form parti sa loperasyon atraver sirveyans aeryen ki'n fer dan rezyon Losean Endyen. E ler zot ti vwar sa dav, zot ti met gard lakot Kenya okouran e apre sa, loperasyon pour entersepte li ti konmanse. Dapre kemis dan gouvernman Kenya, in dir ki lo sa dav ti annan plis ki 700 e kek pake methamphetamine avek en spirit 98%. Son valer i apepre 8 bilyon Kenyan shilling e anviron 60 e kek milyon dolar. Mazor Gerald Wampool i dir ki plis lo rol ki Sesel in kontribye dan sa loperasyon. Sesel ti annan en partisipasyon ki ti arive, en koordinasyon ant Sesel ek Kenya ki'n fer atraver Sant Rezyonal pour Koordinasyon Loperasyon, RCOC. E pandan sa loperasyon, parey mon'n deza dir, Kenya ti fer lentersepsyon atraver bato, me ti annan partisipasyon Sesel atraver son Sant Nasyonal, NISCC, ki ti koordin avek Lafors Defans Sesel pour nou kapab ganny sipor avyon, pour kapab fer deteksyon sa bato ki nou ti sispekte pe desann avek drog. So, i ti en loperasyon ki'n ganny fer ant de pei, ki'n al ase byen, e parey nou'n war, in annan en gro lasezisman drog ki'n ganny fer an rezilta sa lentersepsyon. Lo kote nouvel spor, dan foutbol, lekip Pointe Larue Bazar Brothers i byen demar zot sezon dan Absa Premier League. E yer, lo Stad Linite, sa lekip i fer viktwar 5 gol lo 0 lo lekip Revengers. Bazar Brothers ti skor kat gol dan premye lanmwatye. Reportaz Yuri Buika. Lekip Pointe Larue Bazar Brothers an ver ti antre dan sa rankont favori pour ranport tou le trwa pwen kont nouvo veni dan Premier League sa sezon, Revengers. Sa lekip pa ti tarde pour ouver skor dan sa rankont. Dan 6yenm minit zwe, Heidi Labrosse i bat keeper Densley Joubert dan gol pour fer skor ariv 1-0. Dan 15yenm minit zwe, sa finalis konpetisyon organize par federasyon ti double zot lavans. Lo free kick leve par Nel Confiance, ti zis bon pour Juninho Machot ki head boul dan gol. Sa lekip an ver ti pe fer ditor Revengers, sirtou lo bann zwe lo lezel. Dan 37yenm minit zwe, Confiance i santre boul dan kare, ki tonm bon pour Labrosse, ki met boul anba kontrol e met boul dan file pour fer skor vin 3 lo 0. E sa ti osi dezyenm gol sa zwer dan sa match. En minit pli tar, Labrosse i konplet son hat-trick pour fer skor sa premye 45 minit zwe fini 4-0. Dan dezyenm lanmwatye, la sa 45 minit pa ti prodwi bokou aksyon devan gol parey dan premye lanmwatye, kot labatay ant sa de lekip ti for dan milye teren. Me toudmenm Bazar Brothers pou ganny en senkyenm gol, sa ti vin atraver Jean Elson dan 77yenm minit zwe. La Pointe Larue Bazar Brothers i konn zot premye trwa pwen sa sezon avek sa viktwar 5 lo 0 lo lekip Pralinwa Revengers. Lantrener Bazar Brothers, Clovis, i dir i satisfe ek performans son lekip. Performans ti alaoter. Nou fason zwe ti an aplikasyon. Selman nou, sa senk gol fantastik pour nou. Mon krwar nou dan nou premye match dan lalig. Mon krwar met nou dan nou konfidan pour next match. Mon krwar pa en game ki fasil Anse Réunion. Mon krwar nou zwe, nou met li anba presyon depi komansman, nou ganny gol, nou ganny konfidan. Ler dezyenm half nou mete, selman nou ganny zis enn. Mon krwar nou satisfe ek sa rezilta. E sa reportaz Yuri Buika in anmenn nou alafen nou bilten milye lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv, pas en bon apremidi e en bon wikenn.